Ik ha in nij shirt kocht by de kringloop. Mei in grutte print fan in deadskop. It is foar my bestimd. Wat in rykdom en gelok. Al wist ik doe noch net, op dit shirt rêst in flok. Want it wol net mear út en it fielt net mear goed. Op dit shirt rêst in flok en ik sjoch oeral bloed. Want it wol net mear út en it fielt net mear goed. Op dit shirt rêst in flok en ik sjoch oeral bloed, bloed. Myn libben is feroare en ik kin net mear werom. Mei dit shirt om myn bonken ha ik in graftombe oan. Ik fiel my as in lyk. De dea laket my oan. Dizze soere grêfsmaak priuwt my as ferstân. Want it wol net mear út en it fielt net mear goed. Op dit shirt rêst in flok en ik sjoch oeral bloed. Want it wol net mear út en it fielt net mear goed. Op dit shirt rêst in flok en ik sjoch oeral bloed, bloed. Ik bin in libjend lyk. Ik bin in libjend lyk. Ik bin in libjend lyk. In lyk, in lyk, in lyk. Want it wol net mear út en it fielt net mear goed. Op dit shirt rêst in flok en ik sjoch oeral bloed, bloed. Alsjeblieft. Ik bin ûnwis, ik wit net goed wat it is dat ik mis. Myn hân is kâld, ik fiel my âld, it is neat dêr't ik noch fan hâld. En eltse kear docht it wer sear, ik ha der neat fan leard. It fielt gewoan neat nijs oan, mar it set altyd wer de toan. En dêr wol ik fan ôf, fan ôf. Ik wit net hoe, mar ik wol der fan ôf, der fan ôf. Wat moat ik dwaan? Ik kin my net jaan, it hat my oernaam. It is al sa lang, it fielt sa wrang en it makket, it makket my bang. Wêr ik ek gean, wêr ik ek stean, der is oeral in tûkelteam. Ik wol derop út, ik wol fierder foarút, mar ik buorkje efterút. En dêr wol ik fan ôf, fan ôf. Ik wit net hoe, mar ik wol der fan ôf, der fan ôf. En ik wit net oft it heart gewoan by my. En ik kin net oars, it heart gewoan by my. En ik wit net oars, it heart gewoan by my. En ik wit net oars, it heart gewoan by my. Ik bin wat ik bin, myn eigen fersin, sa as ik my sels kin. Wat moat ik dwaan? Ik kin my net jaan, it hat my folslein oernaam. En dêr wol ik fan ôf, fan ôf. Ik wit net hoe, mar ik wol der fan ôf, der fan ôf. En ik wit net oars, it heart gewoan by my. En ik kin net oars, it heart gewoan by my. En ik wit net oars, it heart gewoan by my. En ik kin net oars, it heart gewoan by my. Ik wol der fan ôf. De Roels live yn Radio Froskepôle. En eins lykas Piter Wilkens niiskrekt ek allegear Aaipop-feteranen. Foaral ek yn allerhande oare bands, want se stienen der wol mei bands as Cormick, Shigatse, Ljouwbjer, Sampa, Wiegels Wjukkelmasine, wat al net. Dat lêste jildt ek foar Gerben Gerbrandy, neffens my yn it griis ferline ek noch ris bestjoerslid fan de Stifting Aaipop. Ja, dat kloppet. Do hast it noch fan my oernaam as foarsitter, tocht ik. No, nee, ik, folgens my, nee, folgens my is Liesbeth foarsitter wurden. Oh, ja, ja, Liesbeth wie Liesbeth Bol. foarsitter. Ja, ja, kloppet. Witsto fan dy 28 kear hoe faak ast der stien hast? Ik miende 14. 14 kear. De helte dus, om en om sa'n bytsje. Om en om, ja. ja. En mei ferskillende, mei ferskillende acts ook leauwe, hè? Ja, in hiel protte. Ik ha ek oait ris in kear mei Cormick meidiend, dus dan tel ik dy der ek by. Oait ris mei it Skreeuwkoor, dus dat wienen de útwrykse dingen. En de Wiegels Wjukkelmasine leau ik in stik as trije, fjouwer kear. 2000 hienen we noch in reuny barren. Ja. Komt it noch in kear wer? Ja, der binne al plannen om miskien yn septimber dat de wjukkelmasine wer útfljocht. Oké, leuk. Leuk, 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 leuk. Mar dan echt as reunykonser of of wol jim der toch noch ek wat mear mei? Yn earste ynstânsje tink ik in reuny, ja, barren. Ja. Net om de hele, it hiele spul wer Nee, dat snap ik. rinne te litten. Nee, mar it hie ek moai wol, miskien dat jim dan yn elts gefal trochsette kinne tot Aaipop takom jier, want der barre wol mear reunys. Dit jier stiet Dokkum Lokaaltsje der bygelyks. Dat is hiel bysûnder. Ik ha se lêsten yn Reduzum sjoen, mar ja, geweldich hear, om dat wer ris te sjen. En dan nei 30 jier, en sa haw ik noch noait op Aaipop stien. Dat fûn ik ek wol hiel bysûnder. Want as Stifting Jerry's hawwe se oait ris hân, dat is it foarprogramma fan Kobus Gat en Appelscha. Mar Aaipop ha se noch noait earder stien. Ik nim oan datst der wer in protte nocht oan hast. Jaseker, wy ha der sin yn. Oké. Ik gean even troch nei yn dit gefal Hedzer Tijtsma, ek bekend fan Ljouwbjer. Hedzer, jim hawwe mei de Roels ek oait in kear, dat is ek alwer in jier as fiif, seis lyn, yn de finale fan Liet stien. Moat ik dat sjen as in, as in hichtepunt yn jim karriêre? Hoe tinke jim dêroer? Ja, ik tink wol dat dat ien fan de hichtepunten is. Doe wienen wy, wy ha foar de Roels mei in oare band deroan meidien, mar dat wie de voorbode fan de Roels. Mar dat wie, ja, dat wie hartstikke leuk. We ha net wûn, mar we binne fyfde wurden en in moaie erfaring en dikke prima. Trouwens, mei Ljouwbjer hast noch alris in kear in pryske wûn by Liet, folgens my. Ja, dat klopt, ja. Dan ha we, binne we toen twadde wurden en krigen we de tekstpriis foar bêste nije Fryske tekst. Dus dat wie in moaie opstekker, ja. It is altyd, altyd, binne altyd gewetensfragen. Mar as it no om spyljen op Aaipop giet, mei welke formaasje stiest der dan it leafst? Nou, op sich makket it net safolle út, want wy, wy wienen, oh jee, ik wurd hjir bedrige. Want wy wienen mei Ljouwbuert wienen we altyd as duo, mar dêr hawwe we no ek in band omhinne formeard. Dus we kinne no, ja, ok no mei, mei de Roels spylje of mei Ljouwbuert, de band, of, it makket my net safolle út eigentlik, want it is alle kearen moai. Hey, sukses man. Ik stap noch even it drumpoadium op, as dat wol mei myn wrakke bealch. Want dan wol ik nei Arnold Strikwerda ta, nei de drummer. Want Arnold, do krijst it moandei, do krijst it moandei drok, begryp ik, hè? Hoe, hoe sa? No, ik begryp datsto ek noch meispilest yn, of dochst net mei by Voskovs Grotste Mot? Voskovs, dêr ha ik wol yn dat earle, ja, it begjin fan de Voskovs ha ik meimakke, mar op in gegeven momint doe krige ik safolle, ja, muoite mei Ljouwbier en mei de Roels en ik drum it leafst en dêr spile ik gitaar, dus toen ha ik sein fan jonges, trije gitaren is mear dan genôch. Zoek het uit. Ja, precies. Nou, zoek het uit, mar ja, toen bin we yn goed overleg by Wilco gong en ik, ik hâld no lekker by myn drumstel. Oké, en dus hoechst moandei ek niks oars te dwaan dan lekker te drummen mei de Roels? Precies, dat is de bedoeling. Ja, en de pilske, sa no en dan. Ik soe krekt sizze, nei ôfrin even ien keapje fansels. Precies, of Hey, sukses derby. Dankjewol, dankjewol. De Roels, jonges, kondigje sels even it folgjende nûmer oan, want dat haw ik noch net op papier stean. It folgjende nûmer hjit Net mear sa as ik tocht. Do bist net mear sa as ik tocht. Ik ha hiel lang om dy socht, mar bin ferlern wat ik hie. Fuort is de grûn dêr't ik op stie. En wêr bisto no? Foarhinne seach ik dy eltse dei. Tegearre oer deselde wei. As bruorren klearstean foar elkoar. No is it krekt as bist in oar. En wêr bisto no? Ja, ja, ra, ra, ra. Ja, ra, ra, ra. Ja, ra, ra, ra. It folgjende nûmer wat wy bringen geane, dat hyt Deale. En dat sit miskien wol wat ja, groffe teksten yn. Blikstjinder Deale. Mar it wurdt hjir op Omrop Fryslân wolris faker draaid, dus se binne hjir wol wat wend. Ja, dit is de megahit fan Omrop Fryslân foar my. Dit wurdt de megahit. Lit it mar gebeure. Alles fynt syn eigen wei. En do kinst it dochs net keare. Moarn begjint in nije dei. En wêr binne wy mei dwaande? It libben raast oan ús foarby. En wêrom dochs al dy drokte? Ik ha gjin tiid foar dy, do net foar my. Mar wat as aanst it ljocht útgiet? Bekommest dy net mear om tiid? Is net mear wichtich wêr it no om giet. En wat seit Petrus as er foar dy stiet? Blikstjinder Deale, jonkje wat hasto belige, hasto net te folle dien, no leisto ûnder de stien. Blikstjinder Deale, jonkje wat hasto belige, hasto net te folle dien, no leisto ûnder de stien. Hoe soe it fiele ast healwei de himel bist? Soest der tsjin stride of litst dy falle yn dyn kist? En we sille net earder witte oant it safier is. En ik sil der neat om litte. Wat ik wol is wat ik mis. Wat as aanst it ljocht útgiet, bekommest dy net mear om tiid. Is net mear wichtich wêr it no om giet. En wat seit Petrus as er foar dy stiet? Blikstjinder Deale, jonkje wat hasto belige, hasto net te folle dien, no leisto ûnder de stien. Blikstjinder Deale, jonkje wat hasto belige, hasto net te folle dien, no leisto ûnder de stien. Blikstjinder Deale, jonkje wat hasto belige, hasto net te folle dien, no leisto ûnder de stien. Blikstjinder Deale, jonkje wat hasto belige, hasto net te folle dien, no leisto ûnder de stien. Blikstjinder Deale, jonkje wat hasto belige, hasto net te folle dien, no leisto ûnder de stien. Blikstjinder Deale, jonkje wat hasto belige, hasto net te folle dien.